salóny, diskotéky, šušťaky, aj vôňa tužidlá z načesanej trvalej. V obchodoch ľudia stáli v rade na pomaranče a banány. Jazdili na trabantoch a tí šťastnejší trávili dovolenku v Bulharsku či Juhoslávii. A tá hudba. Žuvačkový pop, slaďáky a zrod našich najväčších legend. Nalaďte sa s nami na atmosféru Československa 80. rokov. Na Vojo prichádza skutočný životný príbeh popovej princezny Ivety Bartošovej. Vypredávala haly, zbierala slávikov a svojimi hitmi sa nezmazateľne zapísala do histórie československej pop music. Nová trojdielna miniséria rozpovie príbeh slávnej speváčky Ivety Bartošovej, mapujúc začiatky jej kariéry, kedy ju hudobný svet ešte len začal objavovať. A čím pak budeš, až vyrosteš, princezna? Spievačkou. Jako maminka. Jako Karel Gott. Ivetko, každý přece nemôže byť v televízii. Mluvila jsem s profesorem Dubeckým. On pořádá mladou píseň v Jihlavě. Kdyby tam zaspívala a umístila se mezi prvními třemi, tak ji vezmou na nahrávání do Prahy. No já s tím nesouhlasím. Ty bys tedy chtěla být zpěvačkou? Ano. No tak první podmínku pro vstup do showbiznisu si splnila. Koukám se na tebe a oči mě nebolí. Ty jsi která? Iveta Bartošová. Nejprve mi řekni své jméno a věk. Petr Sepeši, 21 roku. Máš nádherný hlas, Iveto. Petr povídá, natočím s ní duety. Proč nic neříkáš? Co bys chtěla slyšet? Tak spolu zboříme svět. Cesta od detského zboru, cez spevácké súťaže, nahrávanie prvého hitu až po celoštátnu slávu. Vplyv rodiny, vzťah s dvojičkou Ivanou a najmä jej prvá strhujúca a verejnosťou ostrosledovaná láska s Petrom Sepešim. Love story, ktorá zadefinovala hudobnú scénu 80. rokov aj samotnú Ivetu. Nebolo nikoho, kto by zamilovanú dvojicu mladých ľudí nezbožňoval. Do osudu popovej princeznej s polámanými krídlami nahliadneme cez jej lásku, nevinnosť aj trápenia. V jejím živote, a ja neznám nikoho iného takového, sa odehrálo úplne všechno, co sa v jednom živote odehrát môže. Je to niekto, kto svojím spôsobom utváral dejiny pop music. Ja ju registrujem ako veľmi pozoruhodný a svojím spôsobom tragický osud. Jej rodičia neboli presvedčení, že dá sa hudbou slušne uživiť, tak ona to vyriešila ako typický baran, to znamená, že hneď po maturite si zbalila svojich pár švestiek, ako sa hovorí, a odišla do Prahy za Petrom Sepešim. Všichni vnímali Ivetu s Petrem jako Romeo a Julie 80. let. Ale ta realita toho vztahu byla jiná, než si veřejnost myslí. Prirovnávali ju k Popoluške. A to nie len vďaka hitu, ktorý naspievala, ale najmä vďaka jej princeznovskému výzoru. Mala v sebe obrovskú dávku pokory a ľudskosti. Žiarila, bola obrovská osobnosť. Na svoje stretnutia s Ivetou Bartošovou si zaspomínali ikony českej hudobnej scény. Když se řekne Iveta, tak se mi vybaví v podstatě radost. Byla úžasná. Spousta mých kolegů říkalo, že Iveta kolem sebe šíří takový ten hvězdný třpit. Opravdu byla taková velmi zářivá postava, která určitě přinesla do každé společnosti slunce a světlo. Její krásu nikdo nemohl přehlédnout. Ona byla velice oblíbená, nejenom u mladých, ona byla oblíbená samozřejmě i u starší generace. Brali ji jako takovou tu princezničku, kterou mají rádi všichni. Ona přišla vždycky připravená, chodila prostě bez textu, Iveta přišla a uměla tu písničku nazpaměť. Já když jsem ji poznal, tak jsem cítil, že Iveta je stvořená pro velkou kariéru. Jednu z najslávnejších československých speváčok herecky stvárnila Anna Fialová a jej partnera Petra Sepešiho Vojtech Vodochodský. Nechajte sa s nami strhnúť trojdielnou minisériou Iveta. Odhaľte príbeh oddaného, nevinného dievčaťa, jej lásky a nesmierneho talentu. Už teraz, exkluzívne na Vojo. Verím, že sa vám náš Ivetin špeciál páčil a že si seriál nenecháte ujsť. Sme tu pre vás aj o týždeň a pre viac noviniek klikajte na naše sociálne siete. A minimálne tak, ako si ja dnes užívam túto vizáž, si vy užívajte Vojo.